ada clickernya nah. halo sobat angler kembali lagi bersama saya di mas angga channel kali ini saya akan kembali mereview dan mengunboxing sebuah joran yang biasa saya pakai untuk mancing di laut untuk joran yang kali ini akan saya review ini adalah joran ultralight jigging yaitu keluaran dari relik nusantara dengan merek capung 622 ya untuk eh, lurnya sendiri 1 sampai 6 lur nya sendiri 1 6 gram lainnya 1 sampai 3 lb untuk panjangnya 6 feet 2 inci. Untuk tasnya ini warnanya oranye. Ya. Tasnya oranye, sangat eye catching sekali. Kita lihat isinya seperti apa. Oke, ini section bawahnya. Lalu ini top sectionnya jorannya dua section ya atau dua sambungan yang pertama kita akan coba bahas bagian bawahnya terlebih dahulu bottomnya ini untuk real seatnya keluarannya dari relix ada bahan eva plastiknya di sini bahannya lalu ini ada evanya dibalut ring warna gold jadi sangat cantik sekali di sini ada warna gold juga lalu warna oranye tertulis relik nusantara lalu ada peringatan ya petir ya karena ini terbuat dari karbon jadi memang harus hati-hati jika mancing di kala hujan untuk reel seatnya ini sangat unik sekali dan saya sangat suka sekali sama reel seatnya ini ini jarang yang model seperti ini bagian manakah yang sangat unik nah ini bagian kuncinya dia ada clickernya nah jadi kalau teman-teman mengencangkan atau mengendurkan reel ini akan bunyi ya ini unik sekali lalu di sini warnanya oranye ada tertulis capung dan gambar capungnya tentunya di sini tertulis juga lur WT 1-6 gram lainnya 1 sampai 3 lb lengnya 6 feet 2 inci lalu selanjutnya di sini ada oh, tulisannya UL ya karena memang ini joran untuk ultralight lalu di bagian sini warna hitam dan ada satu ring guide ring guide nya ini sudah Fuji ya teman-teman ya ini di sini bagiannya halus dan di sini agak bertekstur lalu untuk top sectionnya di sini berwarna hitam sama seperti bottom sectionnya di sini ada bertekstur ya Oke kita coba ukur terlebih dahulu top sectionnya dulu kita ukur panjangnya berapa 95 cm top sectionnya untuk bagian bawahnya 97 cm sekarang kita coba satukan bagaimana penampilannya Ini sambungnya di tengah ya, ciri ultralight memang disini bisa untuk jigging dan untuk casting pun dia sangat enak sekali digunakan. Pengaitnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ringgai. Kita coba pelunturannya. Nah ini lentur sekali ya. 1 sampai 3 sangat luntur sekali jadi memang kalau untuk ultralight di sini tarikan ikan akan sangat berasa sekali ini biasa saya pakai dengan joran ultralight daiwa ini dia joran daiwa untuk reel daiwanya ukuran 1000 untuk ultralight memang e, recommended sekali untuk menggunakan joran Ultralight ukuran 1000 jadi saat kita pakai itu ringan dan e, tidak berat saat kita melempar casting ya dan cocok juga untuk real untuk joran yang e, tidak terlalu besar ini kita coba pasang ya warnanya hitam untuk real Daiwa reverse nya ini jadi sangat matching dengan real seat nya nah ini tadi seperti saya informasikan ya dia bunyi saat nah, kita kencangkan di juga oke okay. untuk real seat yang pakai clicker tidak terlalu banyak bahkan saya baru nemu ini saja mudah-mudahan relik untuk joran-joran lainnya juga bisa dipakai nih stikernya ini sangat unik sekali ini tampilannya jika kita pasangkan dengan real ultralight dari Daiwa Recross cantik sekali ya teman-teman ya tackle ini set ini memang saya selalu sandingkan antara relics dengan Daiwa karena sudah saya coba dan ya ini yang paling memuaskan sudah pernah dapat ikan kue pernah yang cukup besar babon dan ya tidak ada masalah ya karena dari reelnya sendiri ini sangat smooth sangat enteng jika kita menggulung tidak ada masalah di sini dan joran ini walaupun dia sangat lentur tapi dia sangat kuat oke teman-teman demikian uh, uh, ulasan saya perihal Review dan unboxing joran Relix Nusantara Capung. Terima kasih untuk teman-teman yang telah menyaksikan Mas Angga Channel. Jangan lupa untuk subscribe, like, share maupun komen channel ini agar kita bisa selalu menayangkan konten-konten yang menarik lainnya. Terima kasih teman-teman telah menyaksikan Mas Angga Channel. Salam Strike Jaws.